Mar hite-hite guarni debata ama, dot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot guarni tondi porbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jahoba, aitar gogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alai anggo ahu, tuho doahu marhaporusan, ale Jahoba nikudo, hodo debataku, marguru tutanganmu do akka parsoryoki, sai palua maus sian tangan ni akka musuku, dot sian akka na mangalotongi au. Ale Jahoba, sai unang paurak au, ai hodo na hujou, sai palua mau, mar hite-hite hati goranmu, haleluya. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na dibuan wagijang, para sirohana sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasasadai, dilehon hodo ibana humopop hami, mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinar silangi. Sai patogu marohanami,
asa unang ganggu rohanami, maka porsiai hasesaan ni dosa nami. Asa unang mandele hami, ala ni dosa nami. Alai asa positutu rohanami di asini roham nagodangi. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Tangihon hamu apatik ne debata sian pesalmen 28 ayat 5. Endehon hamuma debata, puji hamuma guarnai, palendes hamuma dalan di ibana namar hureta di halongonan. Jahoba do guarna, jala marolop-olop mahamu di jolona. Atong martang yang mahita, mangidogogo lahu mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargukoi mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Tatopotima dosata. Ale Tuhan debata pargogona sohatu dosan,
para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami halak pardosa nadangolon, roh tujoloni habangsa habadiaonmi, manopoti jala mengangguk kondosa nami, matsai jot-jot warsai hami ho, marhite-hite pikiran dohot hata, dohot pambahayanan nami narowai, dang huaholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gogo nami, nang dongan nami, dang doson diri nami hubayan hami, dibahayani tamadori masanmu, jala uhumanmu hami tu hamatean, saleleng nileleng nai. Alai, nama porus mahami nuaing tu asini roham nagodangi, mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus, anak haholongani roham si pangoluhami, dohot alani guarmu nabadiai. Ale Tuhan, sai asima roham dihami halak nadangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Aidang adong imbar nii, ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan nagabi pitor binahen ni basa-basa marhite sian asini rohana, hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon ni budarna, hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Tabege mahatani debata turpuk ni ari minggon, imanan nenet sian pesalmen 72 memuka ayat sada satro di 10 sada, pesalmen 72 ayat sada satro di 10 sada, tajahama marsikat soring. Raja Hadameon sian si Salomo, ale debata sai pasahat maakka panghumu tu rajai, jala hati goranmu tu anak nirajai. Asama parbuehon Hadameon akka dolok dibangsoi, jala maruli hati goran akka robean. Sai homa dihabiari halak saleleng adong mataniari, jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut.
martunasima di akka arinai partigori jalamani buk-buk hadameon rodina so adong be bulan. Ikon marsomba di jolona aka pangisini halongonan jala dilatan ni aka musuna orbuk. Jala sombawani sude raja ibana, luhut do aka parbegu mangoloi ibana. Ima sahatna martua do akka natu mangihon hatani debata jalano peopsa. Amen. Tidakon maha porseotai songon nahina tidakon didongata saha porseaon di sandok portibion rapma hitamandok au porsea di debata Jehoba ido ama pargogo na sohatu dosan natu mo palangit dotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehoba na sesadai imana itu boni si Maria na gabe-gabean santon di porbadia andorang soha bubuhan ido tuhata natu moda benit di pangumoni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang natua tu banua toru dung ditanom namulak mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo lahundul tu siamun debata Jehoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanoon mangumi halak nama ngurudot nama te au porsea di ton di porbadia jaladong sadahulunya badia kuliah kepan faktis anak badia dohot yasan dosa dohot yakena mando mulak mangul sogot dari anak te dohot yang mulak sesudah. Amin.
Shalom. Ora selamat pagi Amang Inang. Warta jemaat kita pada minggu ini dengan nama Minggu Palmarum Mare Mare dengan topik Idama Naro Marajami Manopotho. Lihat rajamu datang kepadamu. Dengan nomor 4 pada minggu tanggal 24 Maret 2024 kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar. 1 amplop untuk Huria Pembangunan dan Kantor Pusat dan 1 amplop khusus dana sosial atas meninggalnya Bapak James Edward Parsaulian Lumban Tobing beberapa waktu yang lalu. Poin B, Minggu tanggal 31 Maret 2024, kita akan menyerahkan 2 amplop persembahan ke depan altar, 1 amplop untuk Huria, Pembangunan dan Kantor Pusat, dan 1 amplop khusus dana sosial atas meninggalnya Bapak Samsudin Rufinus Sibarani beberapa waktu yang lalu. Nomor 5, ibadah penghiburan pada hari Minggu 24 Maret 2024. Setelah ibadah pukul 10 bertempat di gereja akan dilayankan kebaktian penghiburan bagi keluarga Nyonya Mari L. Tobing Buru Panjaitan, keluarga Julian L. Tobing Boris Tompul, keluarga Abraham L. Tobing Boru Silaban, dan keluarga FAM Marpaung Boru Lumban Tobing atas meninggalnya Bapak James Edward Parsaulian Lumban Tobing beberapa waktu yang lalu. Jemaat Sektor 3, 4, 5 Dago dan Sektor 6 Cipaganti diundang untuk menghadirinya. Nomor 6, periodisasi fungsionaris HKBP Bandung Reformanda. Pada hari Selasa 12 Maret 2024 dan Selasa 19 Maret 2024, setelah sermon Parhalado telah dilaksanakan rapat Parhalado Partohonan untuk memilih dan menetapkan fungsionaris HKBP Bandung Reformanda periode 2024 sampai 2028 dengan hasil sebagai berikut. A. Dewan Koinonia, Sintua Porman Pangaribuan, Sintua Jusnita Sirait Buris Tumorang, Sintua Weli Saragi Mario Panjaitan, Haris Laban Lisnaria Sinaga Buruta Barat. Poin B, Dewan Marturia, Sintua Abe Sinaga, Sintua Agnes Tambunan Boris Tompul, Sintua Yani Sidabutar Boris Sinaga, Rosiana Huta Soit Boru Jibu Tampu Bolon, Ernina Pitupulu Boru Sirait. C. Dewan Diakoni, Sintua TZ Simangunsong, Sintua R. Huta Soit, Lintong Siahan, Bastianto Barat, dan Happy Sirait. D. Majelis Perbendaraan, Sintua Tiurmida Boris Yombing, Sintua Wilfred Sindabutar, Sintua Martahan Stanggang. E. Bendahara Huria, Sintua Edith Roslina Pasaribu Borogultum. F. Sekretaris Huria, Sintua Ganda Parulian Sirait. Dimohon kepada seluruh dewan untuk mengadakan rapat pemilihan anggota-anggotanya sampai hari Minggu 31 Maret 2024. Nomor 8. Pada hari Senin sampai Kamis tanggal 25 sampai 28 Maret 2024 pukul 18 gereja kita akan melayankan ibadah Pasion 1 sampai 4. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Nomor 10. Ibadah Pasion 1 sampai 4 dan Jumat Agung akan dilayankan hari Senin sampai Jumat tanggal 25 sampai 29 Maret 2024. Maka seluruh ibadah Patanakon Hatta Nidebata kategorial diliburkan. Seluruh jemaat diundang untuk mengikuti ibadah Pasion dan Jumat Agung. 11. Sermon Parhalado hari Selasa tanggal 26 Maret 2024 akan dilaksanakan pukul 19.30 setelah ibadah Pasion 2. Seluruh Parhalado wajib mengikutinya. Nomor 12. Pada hari Jumat 29 Maret 2024 pukul 7.30 dan pukul 10, gereja kita akan melayankan ibadah memperingati Hari Kematian Tuhan Yesus Jumat Agung dan Sakramen Perjamuan Kudus. Seluruh jemaat yang telah naik sidi
diundang untuk mengikuti sakramen perjamuan kudus. Nomor 15. Pada hari Minggu, 31 Maret 2024, gereja kita akan melayankan ibadah memperingati Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus, Paskah, dimulai dengan ibadah Buah Buah Ijuk pukul 5, dilanjutkan dengan ibadah memperingati Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus pertama, Paskah pertama, Pesta Parjolo Perningkotan Ari Haheoni Tuhan Yesus Kristus pukul 7.30, pukul 10, dan pukul 16.30. Pada hari Senin, 1 April 2024 pukul 10, gereja kita juga akan melayankan ibadah memperingati Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus kedua, Paskah kedua, Pesta Paduahon Perningkotan Ari Haheoni Tuhan Yesus Kristus. Seluruh jemaat diundang untuk mengikutinya. Nomor 18. Pada hari Jumat, 29 Maret 2024, pukul 7.30 akan dilaksanakan ibadah Jumat Agung Sekolah Minggu. Setelah ibadah akan dibagi menjadi 2 horong, yaitu horong kecil dan horong besar. Pada hari Sabtu, tanggal 30 Maret 2024 pukul 17 sampai dengan selesai, bertempat di gereja akan dilaksanakan kegiatan Sabtu Sunyi untuk anak sekolah minggu, berupa menonton film Penyalipan Tuhan Yesus dan aktivitas Paskah. Seluruh anak sekolah minggu diundang untuk mengikutinya. Pada hari Minggu, tanggal 31 Maret 2024 pukul 5, bertempat di gereja akan dilaksanakan ibadah Buah-Buah Ijuk. Seluruh anak sekolah minggu diundang untuk mengikutinya. Setelah ibadah Buah-Buah Ijuk, anak sekolah minggu akan bersama-sama mencari telur Paskah. Pada hari Minggu 31 Maret 2024 pukul 7.30 akan dilaksanakan ibadah Jumat Agung Sekolah Minggu. Setelah ibadah akan dibagi menjadi 2 horong, yaitu horong kecil dan horong besar. Dan pada hari Minggu tanggal 31 Maret 2024, dalam rangka memperingati Hari Kebangkitan Tuhan Yesus Kristus Paskah pertama, seksi perempuan akan bertugas di ibadah Minggu dan membagikan telur Paskah untuk seluruh jemaat. Nomor 22. Pesta Syukur dan Penggalangan Dana Hari Ulang Tahun ke-13 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Pada hari Minggu 14 April 2024 akan dilaksanakan ibadah Pesta Syukur dan Penggalangan Dana Hari Ulang Tahun ke-13 HKBP Bandung Reformanda Resort Bandung Tengah. Pada Pesta Syukur akan dilaksanakan penggalangan dana, pesta amplop, tortor, dan pengumpulan silua dari tiap sektor. Bagi jemaat yang ingin menyerahkan persembahan Pesta Syukur, dapat diserahkan kepada Sintua Daerah atau admin gereja, atau bisa ditransfer ke rekening panitia, rekening mandiri bendahara atas nama Ratna Debi, atau rekening BCA Seksi Dana atas nama Natalina. Nomor 25, Amang Inang yang berulang tahun pada minggu ini dimohon untuk berdiri apabila hadir ikut ibadah hari ini. Parhalado HKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat yang berulang tahun pada tanggal 18 sampai 24 Maret 2024. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Korintus 1 ayat 5. Sebab di dalam Dia kamu telah menjadi kaya dalam segala hal, dalam segala macam perkataan dan segala macam pengetahuan. Demikian, selamat ulang tahun buat Amang dan Inang. Tuhan Yesus memberkati. Berita keuangan kita pada minggu ini dengan jumlah Rp13.683.999, untuk Ria Rp5.081.950, untuk sentralisasi Rp7.415.650, untuk pembangunan Rp1.186.399. Demikian Amang Inang. Apabila ada kesalahan dalam penulisan nama atau angka, silakan Amang Inang menghubungi kepada
admin gereja atau sekretaris Surya. Kita ambil waktu untuk doa syafaat. Mari kita berdoa. Kembali kami datang ke hadapan-Mu, ya Allah Bapa Raja Gereja, Allah yang menciptakan bumi dan langit dan segala isinya. Tuhan Yesus yang penuh kasih dengan kuasa Roh Kudus, kami bersatu hati berdoa untuk bangsa dan negara ini. Kiranya Tuhan memberikan damai sejahtera bagi bangsa ini. Proses pemiluhan telah berlangsung dan sekarang menunggu hasilnya. Biarlah Tuhan Yesus kiranya hasil ini membawa kebaikan bagi kami, masyarakat Indonesia. Persatuan dan keutuhan bangsa ini tetap terjaga Tuhan. Engkau patahkan segala roh perpecahan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Ya Tuhan, kami juga berdoa untuk bencana ekologi yang terjadi. Kiranya Tuhan melindungi kami dan tetap mengingatkan kami umat-Mu ini untuk menjaga dan melestarikan lingkungan hidup dimanapun kami berada. Ya Tuhan, di saat ini jemaat-Mu juga ada yang mengalami sakit Tuhan. Kami bawa dalam doa Inang M. Pardede Boru Pitoy, Amang Julian David Tobing, Inang Veronica Stompul, Joshua Siombing, Inang Pendeta Pitu Sinaga Boru Siagian. Tuhan, Engkau tahu pergumulan masing-masing jemaat-Mu ini Tuhan. Kiranya Engkau memberi kesembuhan melalui obat-obat, penanganan dokter dan alat-alat medis. Engkau beri hikmat dan bijaksana buat dokter dan perawat, sehingga semua proses pengobatan boleh berlangsung seturut dengan kehendak-Mu, kuasa-Mu yang bekerja Tuhan. Biarlah otoritas-Mu yang berlaku saat ini bagi jemaat-Mu. Tuhan, kami juga berdoa buat Amang Ceuta Julu, Nael Sitorus, Inang RS Yombing Boru Pasaribu, Amang Tombang Simatupang, Amang Erdolok Saribu, Inang Asima Juntak Boru Hasibuan, Inang Esinaga Boru Tamba, Inang Sitorus Boru Tambu, Inang TS Sutaruk Boru El Tobing, Inang Sintua Hamar Paung Boru Dolok Saribu, Amang Hutagalung, Inang El Siombing Boru Simanjuntak, Amang M Simbolon, Inang R Tampu Bolon Boru Samosir, Amang D Pakpahan, Amang Amanulang, Inang R Silalai Boru Manurung, Inang R Simurangkir Boru Tampu Bolon, Amang M Pasaribu, Amang Sintua Dr. Andus Ceu Tubultum, Inang P Manurung Boru Silayan, Amang Sintua KM Pangabean, Inang Sintua CH Situmorang Boru Papahan, Inang R Panjaitan Boru Stompul, Inang Huta Barat Boru Siregar, Amang Sintua RT Pangabean, Amang A Dolok Saribu, Inang Sintua H Sinaga Boru Siburian. Tuhan, di dalam kelemahan tubuh mereka, kiranya Engkau limpahkan sukacita dan damai sejahtera. Mereka boleh tetap merasakan kasih setia dan penyertaan-Mu dalam proses pemulihan. Biarlah iman mereka boleh tetap bertumbuh di dalam-Mu Tuhan. Ya Tuhan, kami berdoa buat jemaat-Mu yang saat ini belum mendapatkan pekerjaan, teman hidup, dan merindukan anak. Kiranya Engkau bukakan jalan bagi mereka. Engkau beri pasangan hidup yang sepadan dan anak yang takut akan Engkau Tuhan. Semua Engkau berikan tepat pada waktunya. Kami juga berdoa buat anak kami Timothy. Kiranya semakin hari semakin bertambah dalam komunikasi. Engkau beri kesabaran dan kekuatan buat orang tua dan kakaknya Timothy. Kami juga berdoa buat anak-anak remaja dan buat Naposo. Kiranya anak-anak-Mu ini boleh merasakan kasih dan penyertaan-Mu. Setiap hari mereka merindukan kehadiran-Mu dalam setiap langkah mereka. Iman mereka semakin teguh di dalam-Mu Tuhan. Ya Tuhan, kami berdoa buat pengadaan fasilitas ruangan di lantai 2 dan basement, tempat ibadah persiapan HKBP Lembang dan HKBP Sumedang. Tuhan, Engkau milik gereja ini. Engkau Maha tahu segala kebutuhan dan kekurangannya. Kiranya Engkau mencukupkan Tuhan.
Engkau bukakan hati dan tangan-tangan orang sehingga setiap hari semakin bertambah dan bertambah. Kami tidak kekurangan jika bersandar kepadamu Tuhan. Kami yakin apa yang tidak kami pikirkan, yang tidak kami lihat dengan mata kami, semuanya Engkau sediakan bagi kami. Terima kasih Tuhan. Sebentar lagi kami akan mendengarkan firman-Mu melalui Amang Pendeta Burhan Sianturi. Kiranya Engkau berkati setiap ucapan yang keluar dari mulutnya adalah firman yang daripada-Mu. Engkau berkati keluarga Amang Pendeta Burhan Sianturi. Terima kasih Tuhan. Dengarlah doa dan permohonan kami ini melalui anak-Mu Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Damini di batana sumurung sian saluhuk na roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiram munabi. Di bagasan Kristus, Jesus Tuhatai. Amin. Shalom marihita saluna. Kurian itu hatta na holongan di bagasan Kristus Jesus. Masuk mahita tu minggu palmarum na marlapatan mare-mare. Hatan itu hatta sipa tu bigota ima di evangelium. Matius bidu 20 sada di ayat sada sahat rodi 10 sada tapayu tihut ma di bagasan rohat taganuk. Dungi laho madapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor Betfage mardonoko dolok jetun. Sianima disuruh Yesus sisiana dua halak. Nin nama laho mahamu tu sosor na di jolo munaan. Mamitor jupang hamuma di sitabat halude sada. Rabdohot anakna harhari jala togu hamumai tu ahu. Jadi molotung adong namadok hatana tu hamu alusi hamuma. Nariko doi di Tuhani dungi pitor loason nama alai masape sisongoni asa jupang na nihatahon ni panurirangi pabuhamuma tuboru Sion idama na Roma rajami manopot ho na labok dorohana halude dohudulanna dot anak ni halude buban. Dungi lahoma akka sisyani patupahon na nidokon ni Jesus tu nasida. Di buwan nasida ma haludi dohot anak ni haludi. Dia pehom ma ulos nasida tu gijang na. Laos di pahudul ma Jesus tu atas nai. Di basian na toropi pahebakon ulos nasida tu dalani. Na di banari manalihi akarating nihau. Jadi di paserakot tusi alai sude na toropi akka na di jolona nang namangihu siap pudina pe mangulupulupon hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani
Hosianna ma digijang. Jadi di nabogoti ibana tuhuta Jerusalem gaorma nasahutai akanin nama isedo halaki. Jadi di padok na toropima Jesus panurirangi doi nasian huta Nasaret na diluat Galilea ido nang sahna. Kuriata na hinaholongan masuk mahita akamang inang di minggu Falmarum laos dohotot tama nian sude di rangkaian ni passion sian ari parjolo di arsinen sahat nang tu ari Kamis songon dalan di hasiton manang via dolorosa na dipatu-patu hatta Yesus Kristus laos taingop ma nang dipukul 2 di hari Jumaat ima nang di ulaon na hohom laos mga ruji-ruji mahita di si na tinaon ni Tuhatta Yesus Kristus asa minggu Palmarum ima minggu perenungan bohado hita tutu dia kasih taonon ni Tuhatta Yesus Kristus laos ima nang di minggu ta sadarion bohado tahe akamang molo adong sada pemangku jabatan na piting ro menyapa manang boy ra masih jalangan doh kita manang dia kasaunari Marcel Pimai ba mungkin songon na las dorohata suatu kenangan memori yang tidak terlupakan imara di parjubangata ramolo nang ro di sada-sada partugi di Pamareta nang di Jawa Barat rata baido di akka persiapan lau majakon di Harorona Sida lasong ni mara bohado nang di situasi ni naniadupan ni akadongata di pengungsian na kehilangan harapan tidak tahu kepada siapa harus mengadu ketika datang Presiden Zelensky Ukraina ra di tengah-tengah perang mereka mungkin menunjukkan bagaimana semangat kesenangan mereka dan mungkin bagaimana di kekuatan dan melanjutkan kehidupan mereka raima berengota di situasi do kondisi na niadupi dedongata alani sian segini ke manusia marahita borhat akamang inang nang disi laos imara bohado patuduhonota dia kapartugi nabui patuduhon dia kesejahteraan di kenyamanan begitu istimewa mungkin iksitman atau kegembiraan yang luar biasa manang euforia nabui berengota siani alai bohado tutu takas partugi na burjudo la songonido nang diarahon nak kaning kita marhite epistel bohado hita manang yakon nang songon si Raja Daud tu si Salomo asagay partugi na burju partugi na mangodihon rakyatna nang Raja Salomo lasima nang akka amang inang dinaro Tuhatta Yesus Kristus tuhuta Jerusalem tu dalan di Betfage dohot jitu di hati di dua huta na takas di dalani Yesus di hati hai ima pabotohon bohado ibana gabe raja di salhut raja takas taida akamang disi di nabongot ibana tu Jerusalem di sido nang disuruh dua sisean lau mabuat nang halude gabe hudulan ni Tuhatta Yesus Kristus alitakas bohado tutu di akka nanido na diturpukon rasongon sian kedokteran hewan molo halude sada binatang na lemah na dungu na bodoh bohado di parsihudul Tuhatta Yesus yang melambangkan kelemah lembutan kedamaian di tonga-tonga ni naro Tuhatta Yesus Kristus tuhuta Yerusalem mabuan hadameon bukan seperti raja yang perkasa
yang mau berperang. Alai Tuhan Yesus bongot nunga di bagasan suasana na nyaman, na aman di si nang berengota. Na menarik sianora aka amang inang berengota didok nakaningan disuruh Tuhan Yesus. Dua sisiana lau membuat halude asa molo didok aka nang napunasa dokma narikot di Tuhani. Tuhan memerlukannya. Jadi molo tajaha di Evangelium Lukas 10 lam tumakas do penang idautai doh di paralelna di Yohanes 15 aka manginang takasma alau bagasma di Lukas 10 saat rodi 30 taida di si bohado tu hatta Yesus pasahaton hatana na perlu di Tuhani mai sampaikan dengan perkataan kepada yang empunya keledai, karena Yesus yang kita sembah amang inang adalah pribadi yang berkuasa atas waktu, atas lini masa, dan dia tahu yang terjadi di kondisi yang belum terjadi. Nasoiha masa boy nunga ala Tuhan nitiki partikian do tuhata di atas lini masa ni partikian do tuhata Yesus Kristus. Dia adalah Tuhan pribadi yang besar, Tuhan yang kita imani Bapak Ibu Saudara, Tuhan yang menguasai di atas segala waktu. Tuhan kita itu, karena itu dan mengenal apa yang terjadi. Jadi sada halong ngadui dang didok di sura-sura ni akka sisiani sutung mau matuhan idok kami manako ahmadon nami alai dokma narikot di Tuhanima dokma Tuhan memerlukannya disampaikan. Lanido sada hata molo taida di son kirie kurios bagaimana sang pemilik tadi, bukan dikatakan bagaimana narikot di Tuhan itu molo di do andongan Tuhan memerlukannya, berarti pemilik mengatakan buasa bereng buat munang imamolo di Evangelium Lukas 10 alai narikot di Tuhan itu asa paulahon na doi Tuhan nanti mengembalikannya kepada kamu. Siakanaka boido honota di songon ultimatum. Yesus titipkan kepada dua orang satu bentuk pengakuan kepada pemilik segala sesuatu adalah milik dari Tuhan. Ido naing berengota di tafsiranna segala sesuatunya milik Tuhan. Nah kaningpe dipartikian di atas semua waktu, di lini masa. Tuhan kita itu ada omnipresent, maha tahu. Kristus yang kita percayai amang inang. Alanido takas asa tadok nakaningan dia itu menunggangi keledai yang bodoh. Jenis keledai dohonota na liar yang ditunggangi binatang yang dugu. Di situ juga bagaimana bohado haludi sian ilmu kedokteran ini kaningan nadungu yang liar banget. Bohado logika berpikir kok bisa Yesus naik ke keledai, sementara dari ilmu kedokteran hewan binatang keledai liar adalah sesuatu binatang yang susah disentuh. Dia bisa manipak. Nah, nama rahai mana, nama buan ibana manang na menyentuh ibana. Mungkin bisa-bisa seseorang itu patah tulang. Secara logikanya bisa menjatuhkan si penunggang keledai tersebut. Alai taida pertanyaan, kenapa keledai yang dungu, yang bodoh, pembawa beban
rela tubuhnya dinaiki, membiarkan Yesus naik ke atas keledai. Atong Tuhan nau botodo papahana pe di botodo isi Yesus na naing manunggangi ibana ala Tuhan na menciptakan segala sesuatu do nang tuhatai. Ido hadis ada buku adong ditulis Pandita Jusuf Roni. Dia berjumpa dengan seorang dokter hewan. Dia bertobat. Dia melihat bagaimana bacaan ini di Lukas maupun di Matius kok bisa dari ilmu kehewanan, Dok, kok bisa Yesus itu binatang liar yang bisa mencelakakan orang yang mau menyentuhnya, yang mau menungganginya, tetapi kok bisa Yesus menungganginya dengan naik ke atas, dan juga kain-kain bisa diberikan di atasnya. Jadi menentukan juga ima Tuhan di sude lini masa do, di sude partikian omnipresent mahar sudedo dihuasoi, karena Tuhan yang kita imani Bapak Ibu ada Tuhan pemilik segala sesuatu dalam hidup dan kehidupan kita. Imana perjulus ya terpukon berengota akamanginang na takas musena dia sia dohok 10 adong teriakan Hosanna, Hosanna. Boy terbagi dua. Hosia selamat, na artinya doakanlah kami supaya selamat. Bagaimana Yesus yang ke Yerusalem yang dikatakan Hosanna, Hosanna, diteriakan Kyrie, Kyrios, supaya kami diselamatkan. Pengakuan nasongonima panidangion nasongonima takas sian na toropi Hosanna, Hosanna. Las itu nang doho berengota di Sakaria sia ayat sia sian na disurakon ni pada narubi bersorak-soraklah merupuluk mahu alibur Sion idama naroma rajam yang adil dan jaya lemah lembut mengendarai seekor keledai beban yang muda takas nunga di surakukian di padan narubi takas mabuan las niroha mabuan nang ulup-ulup tuhita nang tuhata Yesus Kristus. Losido diulup-ulup ni nang Hosanna, Hosanna pabotoho tradisi ni Israel. Yesus ima raja nabi iman takas pelua mahami, doakanlah kami. Itu menjadi suatu seruan yang mencengangkan di banyak orang. Ima ulup-ulup, ima sura-sura ni natorop di pengakuan na luar biasa aka amang alai bohado di waktu na bersamaan anon di piga-pigaan nari tajaha di Markus 15 ayat 10 tolui diteriakon parsilakon ma ketika Yesus yang dimimpikan mereka raja politis, dibayangkan mereka mau melawan pemerintahan Romawi. Disitulah mereka, di kepentingan itulah mereka mengatakan tidak sesuai dan sarupa songonna di impihok kami dan dos songonna hupangi dohami HP Kristusi alanido diteriakan musena parsilakon ma. Jadi imara boy berengota akamang inang di banyak orang di kita ketika bagaimana kepentingan kita di dalam mengagungkan Tuhan, tetapi sekaligus tidak melihat bagaimana kehidupan kita atas keagungan Tuhan, bisa kita beralih
dan kita bisa membuang salib itu dan tidak mengatakan Hosana, tetapi salibkan bui masa doi akamang di tengah-tengah ni akapartikiata alani bohado marhiti turpuk jamita di minggu falmarumon. Tuhan Yesus menguasai lini masa waktu di segala tempat. Tuhan sudah merencanakan predestinasi, Tuhan sudah tentukan keselamatan bagi kita, Bapak Ibu Saudara. Daguk lasni roha mahita disi alandak kaninga didok kirie kirios membutuhkan Tuhan dalam kehidupan kita. Molope didok nak kaningan itu keledai gue. Tuhan membutuhkan bagaimana yang berhubungan dengan pelayanan kita donotama na diaudoi di rohanita manang di pelayanan itu mah istriku, itu mah suamiku, anak-anakku, gerejaku, pelayananku, talentaku dan songonimi donota alai. Ini bukan gereja saya tetapi gereja Tuhan. Ini bukan pelayananku tetapi pelayanan Tuhan yang Tuhan titipkan kepada saya sebagai pendeta, sebagai majelis, sebagai dewan, sebagai juga para jemaat. Bagaimana ketika kita memberikan hati kita dalam pelayanan di masing-masing seksi atau dok amang inang narikot di Tuhani mai. Mau kita katakan Tuhan mau memerlukan kita. Tohodo di atas kertas itu suamiku, itu istriku, itu anak-anakku. Tetapi mau Tuhan katakan kepada kita, naing dohonon ni tuhata napunaku do saluh nai amatami inatami yanakomi ulaumi atong molo dipakai tuhata hita marhite talenta marhite harisma na adong dihita naing dohonot tama narikot di Tuhan idoi. Tuhan mau memerlukan kita amang inang dan remaja na poso bulung dalam kehidupan pakubasion pelayanan. Mau Tuhan pakai kita secara gemilang sampai akhir kita. Asa dohonotama ikon ima dohonota Hosana, Hosana di pasu-pasuma Raja narui nama buan damai. Doakanlah kami, bukan berhenti di tengah jalan, bukan mau membuang salib di tengah-tengah kehidupan ketika ada persoalan, ketika ada pertentangan dalam kehidupan kita sebagai gereja, sebagai orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Amang inang di tengah-tengah ni nang ngulu taon takas dibuat Tuhan taido nakaning lambang kelemah lembutan, lambang kerendahan hati, lambang hadamion ala ibanado raja naroi di bagasan nanguluta akka amang inang idama naroma rajami manopoto. Lihatlah rajamu telah datang nungaro nunga dihita jala mai mahita di harorona padua halihon bohado kesiapata bohado haradiota akamang molo dipake Tuhani atong dokma di ngulum amang narikot di Tuhani doi palumehom ma narikot di Tuhani sian nasa gugum sian nasa roham sian nasa pabahenamu sonak kaningan. Tuhan adalah lini masa di semua waktu. Diboto nang haludi liarido keledai yang liar banget. Iboto do ise nadaeng
makuduli bana, menunggangi ibana adalah Kristus juga pemilik bumi ini yang menciptakan segala sesuatu. Atong songonima pengakuata sedangkan nakaningan buido pahapahanan keledai ketika juga bagaimana Biliam ketika melakukan kesalahan, keledainya berbicara bahwa kamu Biliam salah dalam kehidupanmu. Jadi bu sotung gabi buido utangi suarani satabi pahapahanan binatang siabui nang hajol maon imara di partikianon sotung tapaulak ikon harohaon ni hita hajol maon ma natumangin yan di tonga-tonga ni nang nguluta. Kita mau katakan Tuhan mau memerlukannya narikot di Tuhan itu atong tapasaha masian nasa roha akamang sian nasa todita gabi palumean gabi pakubasyon gabi alat Tuhan kita dipakai sebagai gereja sebagai jemaat songon ama ina naposo bulung di tonga-tonga ni ulaon pakubasyon ni Tuhani atau tadokma di ngolutta dang au narikot di Tuhan dima sude dia kata lenta harisma doho si leho-lehoku na puna ni debatado salu nai atong molo na puna ni debatado kalau Tuhan yang lini masa di segala waktu di omnipresent yang Tuhan maha hadir dohot nama lihon narikot atong tapusi matuhatay nung ngamalihon hasonangan jaminan dihita akamang nungaro rajata partugi namango diho kita di tanong dohot namango diho kita sugot di Banua Gijang atong lasmaruhata di Minggu Palmarumon merenung mahita dohot nang di pertangyangan pasyon opatari tu Jumat Agung dohot nang tuhahion na balga taingok ma nunga ro rajata si parmunang pamona kita di tanong dohot pamona kita sugot di Banua Gijang rudi saliling-liling na nunga di parade jaminani atong lasmarohata maka prosay Jesus Kristus di tonga-tonga ni sude aras ni pakubasyota dohonota ma akamang narikot di Tuhanima Tuhan memerlukannya amin martang yang mahita mauliate ma Tuhan rohanami di pengot hohami di Minggu Palmarumon di Minggu Pargadilon nami Tuhan di si tahonon nanaing jalok mu Tuhan las ima naing berengon nami Tuhan di Via Dolorosa jala ima Tuhan harom tu Jerusalem patuduhon hodo raja hodo nang malim jala hodo Tuhan ni salhut jala di lini masa partikian waktu doho Tuhan na menembus sudena ngulu dot harohani jolma na menembus di segala waktu di parngulu nami ala takas Tuhan hodo jumadihon narikoti na jumadihon akapartikian doho na menembus di harohani hajol maun imana hujalo hami Tuhan marhite las di roha ni na mga lihon haludi hudulamu Jesus dokma ni mu Tuhan narikot di Tuhani Tuhan memerlukannya atong di bekot Tuhan partikian bili ni masa tunapuna haludi atong nang haludi ipe maboto do isido nanaing makuduli iboto ibana ho Jesus partugi raja ni portibion sonang menak ibana sahat bongot madalani lasude madok hosanna hosanna atong imahami Tuhan pinuji maraja naroi dang donomu nami Tuhan di kepentingan di pribadi nami parsilakon ma manang murtad kami satongan ngulu nami paingot kami siali Tuhan di ngulu nami mau lihat rohan nami di Minggu Palmarumon Pangaradion permenungan di hami Tuhan di Sitanomi
atong lam gomalma di hami Tuhan. Pakai mahami Tuhan salhukna, marhiti talenta harisma naung di hami Tuhan. Doho na adong di hami Tuhan. Hodo na punai anak ko nami, pardihutan nami, suami nami, dohot ulaw nami, jabatan nami, hodo na punay, molo na yung pakyo mo Tuhan, molo na yung dalaw mo, dang isiboy majua, ala hodo na punasa sa luni, atong ipangidoho tuhasyak kami, ho na yung mamaki, ho na yung mamerlukan ay Tuhan, narikot di homa, atong hupara di hami maroha to di nami, doho silehon-lehon nami Tuhan, tuado pamu na bari mauliati Tuhan disungguli hatami hami asa narikot di homa Tuhan nasa ulaw nami dito nga tongan ni pakubasyon dito nga tongan ni akaulaon alani uliw kami ma diho Tuhan to pas-paso hami Tuhan pas-paso aka program ni Huriam do nang selesai Tuhan di priorisasi ni Huriam do nang di aka pemenuhan kesempurnaan di aka seksi musena anggota na Tuhan totong mangulanang hami nang disi. Boy mas tupahan akan nauli do parhaladom nang huas ni Huriam. Pasu-pasu dia kaulaon niya manami na nami Tuhan di balia di huta do di parkir aktivitas dasida do akan apo sope Tuhan totong pasu-pasu akaulaon nasida na maragami. Dia akan namadok tahu Tuhan pasu-pasu ditabani umur di nasida Tuhan do hai pason gugolas di roha nasida. Tuasong ni dia akan namar sahid tong buah kami asa ho Tuhan majama madauni Tuhan di tonga-tonga ning ulamar sait asa gabi sumuang marhahi pasot Tuhan buah kami secara khusus barita na hucalo kami Tuhan siadongan inang padita pitu sinaga Tuhan atongon di ruang aisu di pembengkakan otak Tuhan mangidu kami tuna posop Tuhan warga ni pardi hutan na posom apehom matuhat tangamu naguk pasu-pasu namar muliai pasuak Tuhan cai arga ina nami di tonga-tonga ni pakubasion madohoti nang angginami padita pitu sinaga na di Kerawang ali Tuhan alani posro nami dengan dong naso tarpatu paho diak kahalongangan posro nami Tuhan saya tarudi pasu-pasu nang di hai pason ina nami na di ruang aisun wain di rumah sakit Karawang ali Tuhan mangidu hami Tuhan disudina akan gulu nami pasat habia Tuhan sian nasa gugur to di dami asa ho Tuhan nariko di homai mangidu hami hasil sanidusa nami Tuhan urasi hami asalam talup hami majalo hasil tongan ni barita nauli do nang habaoran ni pasu-pasum hami salukna di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin da puji Tuhata marhite ede do pasato pilihan Hallelujah,
tatangya koma peliata ali di bata aman hami na di Banua Gijang hodo haroroan ni salhut si lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauli utus hupa sahat hami masian na nilehom mitu hami pelean nami tuho sai jalo mai gabe uap na husus di jolom pasu-pasu may jalaramuti asa hupar hasia kami pilianon pati bulhon harajaumu di tunga-tunga ni huriam doho di portibyon buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliaman amin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut malumo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehom matuhami sa darion hanguluan siapari, sisa madusa nami songo panesa nami, di dusa ni dongan na mardusa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasorhon madamena tutodim.